Bangladeshna paia ia gita. Baita meterni ja·mano Bangladesh ong·a? Ua bol bipang donggipa, uni ua. Oh, ia bol bipang sepanggipan Bangladesh ong·aia mo? Hello, ripengrang, da·o anga ia Noasoara minggipa A·chik song ong·a. Bangladesh border aro ia sepangon fencing-rang donga. Ian Bangladesh border kapkap ong·a. Ia side baita meterni ja·mano Bangladesh ong·a? Ua bol bipang donggipa, uni ua. Oh, ia bol bipang sepanggipan Bangladesh ong·aia mo? Pillar hei ua. Oe, oe. Da·o ia mamamang, ianoni ia gate-ko napemang, bachiba re·angengana, mande siana, wachi re·angenga. Dakemang ia sepangon Bangladesh ong·aiaha, ia fencing paksachi. Iade gate ong·a. Ia. Baita chila A·chik songara ianoni ua mande sigipara? Oh, de, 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 de. Oh, de, de. Da·o anga ia fencing kapkap gita re·angenga, dakemang ian India aro Bangladesh border-ni fencing ong·akon, aro ia fencing paksachide songni field ong·a. Ua nikatgiparangan A·chik songrang ong·a, ia fencing. Oh, de, de. Ambi na·ara mai mahari, mai chatchi? Diorang. Diorang. Ambide Diorang ong·ana? Sangma. Sangma, D. Sangma. Dio Sangmana, ambide. Ia Nogasora minggipa A·chik songra baita dal·a? Jana soka, jana. Nok baita, nokking baitarang donggen? Dal·amo? 82? Oh, de, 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 de. Ding·amo ia biapde bilongen? Bilongen ding·a ia biapde. Aro ian Bangladesh border ong·aia. Iano na·simangde maidake cholienga, maiko dake, iano donggiparang maidake janggi tangenga, mai dakgipa kamrangko ka·enga na·songde? Kamin dongja? Oh, manede an·tangni bol wa·arangko wachi paletengamo? Bilongen neng·nikanirangko chagrongenga bisongde. Bangladesh border-o songdongenggipa A·chikrangnara maidakgipa neng·nikanirangko na·song chagrongenga? Dongama dongja, school, hospital dakgiparang? Hospital dongade dongamin Khonjoio. Ianoni baita chel·a? Oksainoni kilometer 7-rangde chel·a. Uanora maibarang indake hospital staff-rang dongama dongjaenga? Basku donga, basku dongja dakenga, bisongba. Neng·nikani somoirangode na·songde bilongen neng·nikenggen, ianode? Neng·a, bilongen. Neng·amo? Oe. Aro angni knani gitade iano school-rangba bilongen neng·nikanirangko man·enga ine agana? Oe, school-rangba bilongen chel·a. Chel·a? Oe. Skir. Kari mende nangni sao dingao oksa. Sao dingao, bi·sarang poraina gita bilongen chel·achi re·angna gita nanga. Oe. Jong, na·ara poraengama poraija? Poraia. Poraia? Baita class ong·aha? 6. Class 6, bano poraenga? Khonjoi. Baita chel·a? Chel·a. A·chik song ong·a, South West Khasi Hills, India aro Bangladesh border. Aro anga da·o iano nonorangko gronga. Anga school-rang re·enga? Oe. Baita chel·achi re·na gita nangenga? Kilometer 10. Kilometer 10? Ia nonorangko niatbo ripengrang dakpile chonchona bisong 10 kilometers, 12 kilometers dakpile chel·achi re·angenga. Maina iano rama jal·angrang namja, garirangba private garirang, school bus-rang dongja, ja·chi re·angna gita nangenga. Na·song ja·chi re·angenga mo nonorang? Ja·chi re·angeming bisong skul poraienga. Indakpile neng·nikanirangko chagrongenga. Ia international border ong·a, indioba gipin ong·ja, an·chingni A·chik ripengrang, an·chingni A·chik nonorang. Ia dakgipa neng·nikanirangko chagrongenga ia border-o. Ia songo bang·a development-rangko da·o nangenga. Nah, de. Hi. Hi, bro. De. Re·gnok. Border-koba mittelbejok. Hi, mama. Mittela. De, de. De. Wal·grikaniko dakengjok, re·na. De. De, de, mittela. De, name dongchimbo na·songba. Bye bye. Bye bye.